APHLC atum pen pherangke amei kangnipon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon iktha. Lakha 26 Duarbagori constituency APHLC atum pen MP Horen Sing Bey lam kaningje kechokche aputhak pherangke amei kangnipon. Kedamtang arni Amreng constituency along jasemet APHLC atum aphan mate JI Kathar aphan kalili kalang nongno kejo lake MP Horen Sing Bey si kethekthe kilu kachingkinonei abanglo pusi Duarbagori APHLC atum pen jongpon. Lapen MP Horen Sing Bey ke thangnat ta kethek avelo, CEM Doctor Tuliram Ronghang aphi dunkri anvetlo. Lapente MP Horen Sing Bey aphan adapprang tovar along chetonglok lote laso arni ke arni kelangnonei arnilo puta MP Horen Sing Bey aphan jongdam. Lapente JI Kathar aphan Lucifer pu kipu abangsi Lucifer lo pusi Duarbagori APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen MP Horen Sing Bey aphan jongdam. Tangte angton pen arjusi nang. Hanboka pen Robinson Killing report. Kardom, pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen nanglitum pherangke abitung pen nanghanglo, nangchophalo, pen nanglitum pen ta chorolo, pini nanglitum apor ateng pen nelitum nangkepha ateng pen nangpale pusi. Lasi nelitum pini ladak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen kopi pusi nelitum press meet kehang ma pulote nelitum lahai alam nelitum aphrang pen ta pubomlo, ba nelitum lahai amei along sitame press meet along sitame nelitum paklangponbomlo. Sitame isi abang ke lahai alam abang chitherak tame me ime pen lahai ke baseless, useless lahai alam alangli nelitum directly si jongdetji ilitum MP Horen Sing Bey. Alangli Amreng along lam keningje dam, lake alangli inut MP agot adur pen lam keningje dam kali bon pusi nelitum kejongdundetlo APHLC hoi pen. Kopi pulo ma pulote alangli abang ke JI Kathar aphan sorsar se ba dhorom alam pale damde li pute alangli ke meeting along, BJP meeting along lamthe isi sitame alangli angho chingpudun thekthe. Lasi non kedamtang alangli Amreng along rat pen kechingki chingvai chethan dam, laso along alangli kedun, hadak mei along lam kethandun. Masi inut MP lam kethan pu a-ot lang ma hadak. Alangli JI Kathar aphan ta sorsarlo, lapen ke dhorom alam ta alangli thanlo. Lasi alanglitum pulo BJP ke dhorom alam pale damde, dhorom alam vanve pusitame alangli henlo. Ye, Karbi Anglong along, lapen NC Hills along MP, alangli district hini, ba district kethom lo, West Karbi Anglong pen district kethom MP lo, sitame alangli lam keningje aot adur abang ke hijimdun thudet nelitum Duarbagori APHLC hoi pen sitame. Kopi pulo pute alangli ke non het jong ta JI Kathar aphan ta Jesus Christ pensi patinlo, lapen ke alangli Lucifer pusi pulo. Lucifer pute inut a-Soitan lo. Soitan pute komatlo non abang ke alangli methang amatsi sining leng thok sita imehang chiro puson thakthak si non abang ke, la abang ke Lucifer, ahok pen Lucifer ke komatlo pute Horen Sing Bey lo. Nelitum kejongdunji abang ke. Lasi alangli henlo. Ke-ap enei, kedan denei, kethek thenei, amo kevangvenei MP lo. Kopi pulo pute non Mukroh along alam sitame alangli hadak am keningje dam nangji abang ke ladak Amreng along kali, Parliament session along si alangli lam ningjedun nangji. Alangli la ningkan pho mek jangdun lot ajoine alangli non Kamatapur, la 26 January along abang ke Kamatapur aphan ke Hemprek alam ke kechingvai dopo pu. Alangli chitherak re ma ante. Alangli pulo, alangli ke mantu neta Team Karbi Anglong mate BJP, Karbi Anglong BJP atum ke Karbi Anglong Hemprek apharman abang ke kehang apharman abang ke mantu ne pen ta aphi kengkam si nangchirui ra lang pu laso alam ningjever. Ante alangli non chitherak re ma, lahai ahoi adui alam keningje dam. Alangli vak damde, Karbi Anglong along longle dopet lang pu, dopet lang pu keningje dam ke lake nelitum ke alangliphan ke boycott lo. Pen lason son MP abang ke mo mo ta nelitum abang ke Duarbagori APHLC pen ke alangliphan ke social media along le theklok setame nelitum ke hijimdet lapen ke alangliphan jongsi ketheklonglo pute lake kopai kelangnolo pusi nelitum chemathadam. Lake jatra kehingnolo. Nelitum chemathadam abang ke. Media along le theklok setame, ban alangli men le karjulong pu setame, nahok le hem pen kebar setame Horen Sing Bey amen karjulong, ba alangliphan media along le ketheklong setame lake jatra kehingnolo pusi nelitum chemathadam. La-ansi nelitum jongdamlo, lasi non kevangjilang an setame, alangli ke Karbi Anglong aphan kerai thekji a-MP kalilo, lasi alangli sonson aphan abang ke kechinine ke vophak anvetlo. Jontu januar atum anvet jibon, kechinine ke. Alangli son kethekthe kechinine abang ke. Lasi nelitum abang ke la non Amreng along keningjedam sonson abang ke nelitum ning dukpik, lapen alangli nelitum a-president J I Kathar aphan Lucifer pu kipu abang ke, Lucifer ke ahokpet abang ke komatlo pute Horen Sing Bey henlo. Lasi alangli henlo, la Team Karbi Anglong along kemandunde ne, kethekdunde ne, kechinidunde ne, lam keningjedun amo kevangve ne abang ke alangli henlo. Parliament along alangli lam keningjedunsi inut isi bang rat parju prong pu setame alangli ningjedun thekthe. Lasi alangli abang ke la Tuliram aphi bondun kri anvetlo kethekdun. Lapen anpar thekdunde, lapen la meeting along aling J I Kathar aphan kesorsardun, lapen Arleng hijan pachibhongji, la dhorom hijan pachibhongji, alanglitum la Horen Sing Bey si men ke culprit lo. Non abang ke nelitum kethekdun long ateng abang ke la dhorom angbong kepachibhongji alam abang ke Horen Sing Bey henlo keningjever. Along ten a-meeting along setame alangli la J I Kathar aphan sorsarse, ba APHLC aphan sorsarse pute alangli abang ke amek ta jang thekthe, cho ta cho thekthe. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.